Swadika, and thank you for joining us for the morning edition of NBT World Brief. You're with me, Pra Tirakausan. The incoming government is set to outline its policy direction ahead of Songkran with a major economic stimulus package and a comprehensive disaster response framework. Prime Minister Anutin Chanvirakul says the government will deliver its policy statement to Parliament between April 7th and 9th. He says the new cabinet lineup will be submitted for royal endorsement on March 30th, while preparations are underway for the policy address expected to run between 20 and 30 pages. The policy will include a flagship economic stimulus plan called Thailand 10+. The plan focuses on 4 key areas: inclusive growth, boosting competitiveness, economic stimulus, and debt management, as well as industrial policy to generate income. The government will also introduce a 4-pillar disaster response strategy covering natural disasters, economic risks, national security, and social challenges, aimed at addressing both current and future threats. Thailand's diesel consumption remains elevated, with authorities stepping up inspections and uncovering more illegal fuel storage. The Department of Energy Business says diesel demand remains slightly higher than daily refinery output, reflecting continued strong consumption. The latest data shows diesel production at 82.21 million liters per day, while domestic consumption stands at 82.99 million liters, with exports at 4.43 million liters. Combined demand therefore exceeds production. Gasoline shows a similar trend, with production at 34.4 million liters per day compared to combined domestic use and exports of 36.09 million liters. Officials say diesel demand has risen significantly from around 70 million liters per day earlier this year, driven by the transport sector and broader economic activity. Deputy Director General Chatchai Kunlohit says the second week of March, authorities have been inspecting fuel stocks nationwide to ensure that since the second week of March, authorities have been inspecting fuel stocks nationwide to ensure compliance with legal reserve requirements. Random inspections were also carried out at nearly 3,000 fuel stations across the country, with about 10% found temporarily closed. Officials say these closures were investigated to ensure there was no fuel hoarding, while wholesalers and fuel transport operators were also monitored for irregular activity. In recent days, authorities discovered 3 sites illegally storing fuel, with a total volume of 30,000 liters. Legal action has been taken, with officials stressing continued on-site inspections and system monitoring to maintain public confidence. สิ่งที่ได้ทำมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็คือในเรื่องของการที่จะต้องลงไปตรวจสอบนะครับไม่ใช่เฉพาะในเชิงของตัวรายงานแต่ก็ต้องลงไปตรวจสอบที่หน้างานด้วยนะครับว่ามีปริมาณน้ำมันอย่างไรนะครับในช่วงตอนวีคที่2ของเดือนมีนาคมเนี่ยสิ่งที่ตรวจสอบก็คือตัวสต็อกทั้งหมดของประเทศนะครับว่าปริมาณสำรองหรือสต็อกน้ำมันของประเทศเนี่ยได้มีปริมาณตามกฎหมายถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยทางกรมเองกับทางพลังงานจังหวัดทั่วประเทศก็ได้ไปตรวจสอบนะครับก็ได้พบว่าโอเคมีปริมาณที่เป็นไปตามกฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็ยังนอกจากมี legal reserve เรียกว่าเป็นปริมาณสำรองตามกฎหมายก็ยังมีตัว working stock ต่างๆนะครับก็วันนั้นที่ไปตรวจสอบก็ได้พบว่ามีปริมาณที่สอดคล้องนะครับกับตัวรายงาน Meanwhile, the Energy Ministry has dismissed rumors of a sharp diesel price hike to 60 baht per liter and confirmed the current retail diesel price remains at 38 baht and 94 satang per liter. Officials say future prices will depend on global market conditions, the oil fuel fund mechanism, excise tax policy, and the overall economic situation. The ministry is urging the public to rely only on official sources for accurate updates on fuel prices.
Durian farmers in YALA province are adapting to higher energy costs by switching to solar-powered water pumps, cutting reliance on fuel. As the durian season begins with trees flowering and fruit developing, farmers say a consistent water supply is critical, requiring pumps, electricity systems, and machinery to maintain their orchards. One large-scale farmer in the Betong district of YALA province, Wisut Chodhananan, says he previously relied on high-pressure pumps powered by fuel to draw water from a nearby stream. The system required around 200 liters of fuel per week, and frequent breakdowns led to delays and higher maintenance costs. He has since switched to solar-powered pumps, initially installing 4 units across 2 water reservoirs at a cost of around 550,000 baht. เครื่องมีปัญหาตามช่างมันลำบากเราก็เลยพอดีช่วงนี้ได้ข่าวว่ามีซัมเมอร์ที่ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ได้เราก็เลยเปลี่ยนมาใช้เลยมันลดต้นทุนมาเยอะมากๆเลยค่าน้ำมันค่าจ่ายไม่มีจ่ายครั้งเดียวจบทีนี้อะไรก็ไม่มีแล้วแล้วก็มันลดระยะเวลาการทำงานของเราไปได้เยอะเลยแต่เมื่อก่อนผมเปิดน้ำทั้งวันเลยเดี๋ยวนี้เที่ยงบ่ายก็เสร็จแล้วลดเวลาไปได้เยอะมากๆเลยแล้วก็มันสะดวกสบายเยอะเรื่องจุกจิกอะไรไม่มีเมื่อก่อนอาทิตย์หนึ่งต้องซื้อวัน2 ครั้งครั้งละ7 ลอนไอ้ลอนสีน้ำเงินนั่นแหละสีฟ้านั่นแหละครั้งหนึ่งประมาณ2-3 วันก็หมดแล้วอาทิตย์นึงซื้อวัน14 ลอนตอนนี้เราไม่ต้องซื้อน้ำมันแล้วประหยัดไปเยอะเลยแค่ซัมเมอร์รวมครั้งเดียวจบแล้วก็ราคาถูกด้วยตอนนี้ไม่แพงหันมาใช้โซลาร์เซลล์ทุกคนเลย Wisut says the system has helped cut electricity and fuel costs entirely, reducing long-term expenses while providing reliable irrigation across his 320,000 square meter orchard. The solar-powered system is also easy to install, suitable for remote areas without grid access, and has a lifespan of up to 20 to 25 years. He plans to expand further, adding 3 more reservoirs and additional solar pumps, and is encouraging other farmers to adopt the technology. Thailand's tapioca exports have slowed at the start of the year, but rising demand for processed products is helping support the market. The Commerce Ministry says cassava exports declined in the first 2 months of 2026, but higher value products like tapioca pellets show strong growth. Director General of the Department of Foreign Trade, Arada Phungthong, says exports from January to February totaled about 900,000 tons, down 32% year-on-year. Export value reached 12.3 billion baht, a 27% drop from the same period last year. The decline is linked to producers stockpiling raw materials, delaying overseas orders. However, tapioca pellet exports surged. Volumes jumped 133% to 70,000 tons, with value rising 132% to 419 million baht, driven by demand from China and new markets like Saudi Arabia, especially in animal feed. Prices also increased, with pellets up 2.9%, chips 17%, and native starch 13%. The ministry is expanding markets through trade campaigns in Japan, China, Germany, and the United States, and is also preparing to host World Tapioca Connect to boost exports and diversify cassava use. Residents in Satun are working together to preserve cultural heritage by crafting traditional beaded shoes, a delicate art form rooted in PERANAKAN culture. Tiny, colorful beads are carefully stitched into detailed patterns on fabrics by members of the YALA handicraft community enterprise. The craft requires precision and patience, from selecting uniform beads to designing vibrant, multi-dimensional patterns, each piece hand-stitched bead by bead. Once the embroidery is complete, it takes another 2 to 3 days to shape the material into comfortable, wearable shoes tailored to customers' needs.
A group advisor, Imjit Lerpong Sombat, says the group is more than just a production hub. It also serves as a learning center, welcoming visitors of all ages, especially young people, to help instill pride in the region's shared heritage. การที่เราอยากจะให้วัฒนธรรมของเรานะคะมันอยู่ในวิถีชีวิตมันต้องมีเรื่องของการที่จะใช้งานได้จริงๆนะคะทีนี้การใช้งานได้จริงๆสิ่งเหล่านั้นนะคะมันต้องอยู่ใกล้ตัวเราทำให้เราเห็นแล้วก็หยิบมาใช้ถ้าเผื่อว่ามันเป็นแค่ที่อยู่ในรูปภาพหรือที่เราเห็นในหนังอะนะคะมันก็ยังไม่ใกล้ชิดกับตัวของเราอะค่ะเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้สิ่งที่มันยังอยู่ห่างไกลเข้ามาใกล้ทุกคนจับต้องได้เนี่ยนะคะก็ต้องมีเรื่องของการที่ได้เห็นก่อนนะคะเห็นแล้วชอบแล้วก็ทำนะคะทำแล้วก็ใช้นะคะนั่นก็คือเป็นเรื่องของการใช้ในชีวิตประจำวันของแต่ละคนแต่ถ้าให้เป็นอาชีพได้ก็จะยิ่งดีเพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แค่คนเดียวนะคะแต่เราก็ส่งต่อให้คนอื่นได้ใช้ด้วยนะคะ The beaded shoes start at around 3,600 baht per pair, with other products including miniature keychains and traditional costume displays. The initiative reflects an effort to turn cultural value into economic value, generating income for the community while keeping traditions alive. And that wraps up our morning news report. Stay updated with the latest developments and more stories. Simply scan the QR code on your screen to access our full coverage across all media platforms. Until next time, Sawasdee ka.